Мас тардыһыы былыр-былыргаттан саха норуота таптаан, ытыктаан күн бүгүҥҥэ диэри илдьэ кэлбит төрүт оонньуута буолар. Үөһээ Бүлүү оройуонугар ааспыт үйэ 63-73 сылларга бу төрүт көрүҥү тилиннэрбит, сөргүппүт киһиннэн энтузиаст тэрийээччи, спортсмен Дмитрий Баппаҕайы ааттыыллар. Кини быраата Игнат Николаев улууска бастакыннан Саха Өрөспүүбүлүкэтин спордун маастара буолбута. Онтон тастыҥ быраата Эрчим Баппаҕай күн бүгүн биир бастыҥ мастардыһааччы. Маны тэҥэ өрөспүүбүлүкэҕэ киэҥник биллибит норуоттан тахсыбыт улуус бастакы мадьыныларынан Кирилл Саввинов, Аяховы, Егор Гольдеров, Уһун Дьөгүөрү, Яков Таркаевы уонна да атыттары киэн тутта ааттыыллар. Улууска мас тардыһыыта хайдах төрүттэммитин, сайдыбытын 2015 сылтан 2023 сылга диэри мас тардыһыытын федерациятын салайбыт Виктор Новиков маннык ахтар. Оттон былыр Үөһэ Бүлүүгэ бастакы спартакиада, Хаҕа бастакы спартакиадата, Хаҕа бастакы Манчаары оонньууларын буолаары гыммытыгар, ол онно онтон-мантан дьоннор хомуйааһын буолбут, ол хаҕына улахан сбор да суох, эрчиллии да суох буолла. Дьоннор эччитэ ыһыахха иҥин тардыспыттарын ону холобура истэн бу киһи мас тардыар үһү диэн, бу киһи сүүрэр үһү диэн, ону истэннэр онтон-мантан чороһуттан, Голдьараап, Өргүөттэн Хаабынаа бийим курдуктары ыҥыраттаан ыҥыраннар маска илдьэ барбыттар. Онно кинилэр быһа хайырын спартакиадатыгар миэстэлэһэн, чөмпүйүөннээн Голдьарап бастакы Манчаары чөмпүйүөнэ буолуохтаах, сыыспат буоллахпына. Онтон ол кэнниттэн иһин эрчиллии баран дьоннору сбордуур иһин буолбуттара. Ол сбордаабыттарын кэнниттэн бу биһиэхэттэн чулуу спортсменнар ити Игнат Николаев курдук, Кузнецов курдук, Үөһээ Бүлүүттэн уолаттар тахсыбыттара. Ити ким Николай Платонов, Николай Платонов диэн оттон биһи Хаха сиригэр бастакы абсолютно чемпион ба. Николай Платонов 1992 сыллаахха мас тардыһыытыгар өбүгэлэр оонньуулара диэн бастакы бэстибээлгэ инники күөҥҥэ тахсан өрөспүүбүлүкэ муҥутуур кыайыылааҕын үрдүк аатын ылбыта. Ону таһынан 1993 сыл ахсыс Манчаары оонньууларыгар ыарахан ыйааһыҥҥа бастакыннан ааттанар. Кини хайдах мас тардыһан саҕалаабытын итиэннэ бастакы кыайыытын хайдах ситиспитин кэпсиир. Мас тардыһыынан мин дьарыктана дьарыктаһаҥалаабытым диэн тоҕусун случайно түбэспитим. Тоҕуһуон биир сыллаахха Сунтаарга учууталлар спартакиадалары барарбытыгар киһибит суох диэн ыарахан ыйааҥҥа мас тардыһыы күрэхтэһиитэ баар этэ. Күрэхтэһиилэр истэригэр ону дьэ бу миини дьыбарыкха диэн предложение киирбитэ, онтон үбүлэспитим. Онно баран бараммын оттон түөрт улуустан иккис буолбутум. Евсеев Уйбаан диэн Бүлүү представителэ баар этэ. Так, он киниэхэ хоттороммут. Оттон онтон дьэ арыыкын аттанан хин мастардыһыахпын сөбөбүттэн чувствуйдааммын дьарыктанан ылыахха сөбөбүттү диэммин токкуйдаммытым. Оттон аҕыйах биир икки ый буолан баран аны туохха барбытым республика чемпионатыгар Чурапчыга. Онно тиийбитим буоллаҕына дьэ көрбүтүм мастардыыта диэн тугун аныгы мастардыыта диэн хайдах хамсыылларый, хайдах хамсаталларый, сүүрэллэрий онно Григорий Барашков диэн баар этэ, покойник Степан Алексеев баар этэ, ити Иван Евсеев эппитин курдук баар этэ, ити Дмитрий Шарин баар этэ. Онно дьэ көрдүм, билиҥҥи мастардыыта хайдаҕын үрдээн интириэргээбитим. Онно Иван Евсеев абсолютно чемпион буолбута. Ити 92 сыл хаҥалланыыта, хаҥалланыыта. Ону токуйдаабытым, Иван Евсеев абсолютный буолар буоллаҕына кинини кытта тэһин бой биэрдэм дии Сунтаарга олин мастардыйахпын сөбөбүттү диэммин анаатым ол дьарыктаныһыкпын быһыылаах диэн. Оттон кэлэн бараммын, ото онно хотторбутум, туораабытым. Опытыйын суох буолла. Оттон кэлэн бараммын бэйэм оччолорго тренажер иин хуа олин штангандан иин дьарыктааммытым. Туохха первая школа этим. Исидор Барахов школатыгар. Онно Богданович комплексын буламмын, хаһыаттан ыламмын, бэйэбэр ыламмын дьарыктандым. Оттон эмиэ буоларын курдук ол 92 сыллаахха ыһыах буолбута. Манна ону бастакы кыайыым ити Иван Евсееви кыайбытым. Үрдээх үөрүү ити онно дьэ. Маны Үөһээ Бүлүүлэрдэ үрдээн үөрбүттэр бу стадиоҥҥа. Олох диэбиккэ республика чемпиона буолбутун курдук анаммытым. Республика абсолютный чемпионун кыайдын диэн. Ол кэнниттэн оттон 92 сыллаахха эмиэ декабрьга республика абсолютнай чемпиона буолбут, чемпионата буолбута, өбүгэлэр оонньуулара. Онно улуустартан биирдии-иккилии саамай күүстээх мастардааччылары ыҥырбыттара. Онно ол чэ Богданович комплексынан дьарыктанар, ыһыаҕа ылла, быгыйын ыытан эһиэхэ диэннэр миигин Зоя Васильевна Тарабукина баар этэ ол время ыыппыттара. Ону тиийбитим улуус аайыттан баал төрдүнчү киһи этэ. Төрдүнчү киһи уонна бастакы күн биһиги туохха күрэхтэспиппит. Зал борьбы. Оттон буоллаҕына онно интэриэһинэй барыларын хайдары чэпчэки баайдык кыайталаатым. Туох баар ити оччотооҕу сулустар баалларын барыларын кыайталаабыт. Уонна түөрт буолан хаалбыппыт. Финалга буоллаҕына ити Дом детского, дворец детского творчества диэн баар Кирова турар. Онно ыҥырбыттара. Киэһэ түөр финалга. Дьэ онно тиийдим, дьэ киһи тобус толору, долгуйуу бөҕө буолла. Онно ол түөрт буоламмыт киирсэммит, онно үчүгэй баҕайытык киирсибитим, ол гынан финалга Дегтярев Федор диэн баар, кыра ыйааһыҥҥа кини киирсэр этэ. 70 киилэ аалла быһыылаата. Ону олунан дьаха уопуттаах. Иннэ гынан били лиигин баайар, туохун баайар охсо сылдьар күүскүнэн тардаргын кыайыахын, кыайыахын сөп эбиттэн чувствуйдуу, ол гынан кини эйин биир миэстэ олордубат диэн алмаз бөҕөнү туһанан биирдэ кыайда ыксаан ыллым, оттон иккискэ иһин хомуннум, хайда эрэ гынан нэһиилэ иккиспин кыайдым, уонна үһүспүн кини ыһыллаалла да быһыла, үһүскэ уже кыайаммын абсолютно чемпион буолбутум, манна үөһээ Бүлүүгэ кэлбитим, дьону үөрдүбүтүм. Вот тэтииде хаҥалаабытым. Баара-суоҕа үйэ чиэппэрэрэ күн сиригэр олорбут Ороһу нэһилиэгин Булаҕа бухатыыра Александр Кузнецов мас тардыһыытыгар, хара баттаһыытыгар многоборьеҕа уонна мээчиккэ табыллан оонньуура, күрэхтэһэрэ. Алта эһэттэрэ сыл иһигэр өрөспүүбүлүкэ турнирдарыгар үксүн бастакы миэстэ, Саха сиригэр үстэ чөмпүйүөн, икки төгүллээх муҥутуур кыайыылаах буолары ситиспитэ. 2002, 2003 сылларга Дыгын оонньууларыгар үһүс буолбута. Билигин кини сырдык аатын үйэтитэр сыаллаах мас тардыһыытыгар өрөспүүбүлүкэтээҕи турнир үрдүк таһымҥа ыытыллар. Кузнецов үөлээннээҕэ Дыгын оонньуутун хас төгүллээх кыайыылааҕа Николай Дьяконов чугас доҕорун ахтар. Александрдыын туохха билсибиппит? Сүрүннээн 97 сылтан билсибиппит. Мин 95 сыллаахха үөрэххэ киирбитим, онтон биир сыл академныыр академ 96 академ ыларбар кини бастакы курска киирдэҕэ дии. Онтон биир сылынан кэлэммин кинилэр курстарын кытта бииргэ үөрэммитим. Инньэ гынан туох однокурсниктар буоллахпыт дии. Уонна 97 сылга кэлэн бараммыт оттон мин 95 сылтан мас тардыытынан дьарыктаммытым. Оттон ол манна Федор Матвеевичка дьарыктанан саҕалаан иһэммин дойдубар тахха сылдьыбытым төттөрү. Ол иһин сүрүннээн 97 сылтан кэпсиэм дии. 97 сылтан биир курс биир институт физической культуры үөрэммиппит. Онно биир группаҕа биир паартаҕа олорон уже табаарыстаһаммыт оннук аҕалаабыппыт. Биир тренергэ Дегтярев Федор Матвеевичка дьарыктаммыппыт. Дьарыктанар бириэмэбитигэр оттон өссө доҕотторбут кимнээх убайдыы бырааттыы Валерий уонна Николай Хавановтар бааллара Үөһээ Бүлүүттэн. Аны дьэ бары сылдьаммыт үчүгэй баатык эрчиллэн Динамо спортзалтан аҕалаабыппыт Александр, Николай уонна Валерий Савинов бары бииргэ үчүгэй баатык эрчиллэн бары маастарбытын толорбуппут. Мин туохха толорбутум. Мин 97 сыллаах маастарбын толорбутум. Онтон дьэ уолаттар 98-тан, 99-тан эмиэ бары маастар буолбуттара. Эрдэ Тэһүүбэбитин иһин толбакка сылдьаммыт маастар нуорматын толорбуппут, республика маастарын нуорматын. Дьарыкпытыгар олох бэриниилээхпит, кырдьаммыт кэнники өссө элбэх ситиһиилэри иһитистэхпит дии. Мин 98-ка Дыгын оонньуутун кыайабын, онтон Балегалаах Манчаары оонньууларын оонньууларын призердара, чемпионнара буолаллар. Онтон Саша биир улахан муҥутаан кыайбыт ситиһиитэ ити бары билэрбит курдук Хаандыгаҕа туохха 2003 сыллаахха 75 киилэҕэ киирсэр уонна абсолютнайга кыайар. Абсолютнайга онно ыарахан ыйааһыннаах уолаттары кытта киирэн олох тэҥҥэ киирсэн олону кыайан турар. Онно киһи бөҕөтө киһи барыта соһуйбута, элбэх киһи соһуйбута. Мин былааннааҕы 12 киилэҕэ киирсэн бараммын финалга таххаммын хотторон хаалабын. Это финалга маннык үһүөн бэйэ-бэйэбитин кыайсан кэбиһэбит. Ону очко аахсыытыгар кыайан, кыайан бастаабатаҕым. Дигинэн историята өссө иннэ историялаах. Аны Саша былаана Миигин киллэрээри дигинэн киирбитэ. Киир диэн уговори гына сатаабыта, мин киирбэппин диэн мин киирбэтэҕим. Ыйаамар хоттордум. Абсолютно киирбэппин диэбитим. Ата мин киириэм диэбитэ, уонна үөрэ-көтө баран суруттаран кэбиспит. Улаханнык хайаабатахпын онтон киһибитин уже настройкалаан аттыгар бары һыртахпыт дии. Ара киһибит биир киһини көйдө, киһи көйдө, сүһү көйдө, онтон финалга таххан эмиэ бииргэ эрчиллибит, биир тренергэ эрчиллибит ол аҕана кини туох ЕГУ преподавателэ, эмиэ табаарыспыт Захаров Александр Александрович диэн билигин эмиэ мас тардыытын эйгэтигэр күүстээх тренеринэн биллэр. Ону дьэ финалга тахханнар киирсибиттэрэ. Эмиэ тыҥааһыннаах баа киирсии буолта. Онту Сашабыт кыайан таҕыстаҕа дии. Оннуттан биһи ити туохха 2002-гэ, 2003-кэ аны Дыгын оонньуутугар эмиэ бу мас тардыһыытын кытта параллельно эмиэ онно эрчиллэр этибит. Биһи тренербит былаана бу хайыыр этэ. Чисто олох бу маһы эрэ биэрбэт этэ мас тардыһыытын эрэ. Ону били дааннайдаах уолаттары көрөн уонна дьарыкпытыгар постоянно хапсаҕайы хапсаҕайдатар, баскетболлатар. Дьэ разминка баскетбол буолар. Онтон эбиһээт кыратык хапсаҕайдаан ылаҕын бэйэ-бэйэҕин кытта. Уонна ити билигин хайдыбыт кроссфит диэн баар батта дьэ. Билигин республика үрдүнэн, Россия аан дойду үрдүнэн барытын хайдан турар. Нэдиэлэҕэ эбиһээт биир оннук күннээх этибит среда. Ол среда диэн буолар биһиэхэ кроссфит круговой дьарык диэн буолар билээди. Ону биэрэр этэ. Уонна бүтэһигэр дьарык бүттэҕинэ сразу киһи раздевалкаҕа барбат. Бар онно хаалабыт уонна паараннан үлэлиибит. Тэ бэйэ-бэйэбитин растяжкалыыбыт, бэйэ-бэйэбитин массажтыыбыт, тугунан кубиктары маннык ыытан чэ диэн хамаанданнан ону тутан ылар гына гинчэ барыта интэриэһинэй баатык барааччы дьарыкпыт. Аны били ити 2000 сылларга гин били бастакы кэлбит уолаттарча бары маастарын буолан баннар ким даҕаны дьарыгын бырахпатаҕа, үксүбүт бырахпатахтара. Ол иһин кэнники туохпут хамаандабыт халыҥ халыҥ баҕайыта, үчүгэй баабылааччы. Баскетболга икки толору хамаанданнан иһин арахсан бааммыт абытайдаа баскет НБА курдук баскетбол буолааччы. Сүүскэ тиийэн яаччыбыт диэлэх. Барыта трехочковайы да быраҕар туохха корзинаҕа үөһэттэн эрэ укпат этибит. Онно да барытын олох. Сүүскэ ылла начаас тиийээччибит. Онно олох туох буолааччы. Онно тутум эргиир, тэптин курдук хапсаҕай, сүүрүүнү чөдүк биэрэр этэ. Сир хараарда даҕаны биэ чочу мараантан иһин арахсыбат этибит. Оттон Саша онно барытыгар баар буолла дииллэр. Олох барытыгар дьарыгар бэриниилээх, кыайан-хотуон баҕарар. Кини буоллаҕына бастакы киирсибит ыйааһын 62 килэ дииччэ улахан уҥуохтаах киһиэхэ. Кини метр аҕыс уонтан тахха буолла. Метр 84, 85 баара буолуо. Уонна бастакы киирсибит ыйааһын 62 килэ. Аны 62 килэ аты инник эдэр киһи биир 62 килэ уһаабат буолла. Ол биирдэ Ньурбаҕа тиийэн 62 килэ киирсибитэ. Онтон уже 68-ка таҕыстаҕай. 68, онтон 74, уонна ити 74-кэ ити лидер тугу республиканы игин барытын республика турнирдарын элбэх төгүллээх чемпионнара буолан баран ити оһолго түбэһэн суох буолан хааллаҕа ини. А так мин санаабар была кини 82 да киилэҕэ 82 да киилэҕэ оччолорго 82 киилэ диэн. 82 киилэҕэ 64-тэн таах таххыахтааҕа аадьуо. Уонна тоҕус уонга да таххыахтааҕа холобура. Уонна ити ыйааһыннарга кини улахан лидер буолуо этэ дии саныыбын. Тоҕо этэргин кини ырычаактар бэйэтэ уһун баҕайы этэ, илиитэ таҕа уһун уонна илиитэ улахан этэ. Ол иһин били маһы тутарга анаан анаан төрөөбүт киһи диэххэ тоһоҕор иэрэ гинниирэ ити барыта уопсайынан илиитигэр күүстээх баҕайы этэ. Сүүрүүтэ даҕаны олох үчүгэй этэ. Сүүрүүтүгэр холобура Манна студенныы сылдьан иһин тугу 100 метрэн игин 11 иккиннээн иһин кэлэр этим. Кеданна 11 иккиннэ. Зачет туттар этим. Ону ити преподавателлэр хайыыллар этэ. Алаас кэтириссиэн легкая атлетикаҕа преподавателлээх этибит, үөрэтэр этэ кини. Легкая атлетикаҕа көс диэн Россия уровенигар сүүрүөххүн сөп диэн этэр аны биһиттэн олом маспытыгар илистэн баһартахпыт. Саша били уһун буолан тарбахтаах баҕайы этэ. Уонна били маарын эппитин курдук илиитэ улахан, икки үстээх тоһоҕолор ылан тааҕарыйан кэбиһэр этэ дии. Ол иһин кини тарбаҕар основной тугун тарбаҕар эрэнэр этэ. Уонна хайыыр этэ охсор этэ. Уонна кэнники сөбүлү хайаан 6-18 74 лидер буолан баан туран тардыын эмиэ үчүгэйдик баһылаабыт. Чэ, короче, туох кылгастык эттэххэ кини полностью бу мас тардыһыытын приемнарын барытын баһылаабыт биир, биир мадьыны буолар. Дыгын оонньуутугар биһи 2 тыһыынча киһи кисииппит. Специально же бэлэмнэнэн кисии буолта. Онно мин 2 тыһыынча киһи сыллааха бастаабытым, кини призердаабыта. Онтон иккис сылыгар эмиэ кини миэстэлэһэр дии. Иккитэ призердаабыт. Онно кини сүүрүүтэ олоҕо үчүгэй этэ. Сүүрүүтүгэр. Тимаарын эппитим курдук уһун уһун хатыҥыр буолан сүүрүүгэ үчүгэйдик киирсибитэ, маһыгар үчүгэйдик киирсибитэ, хапсаҕайыгар средне это ортотук киирсибитэ. Хапсаҕайыгар туох этэ, наһаа уһулуччу таһаччы буотах этэ. Уонна тааһыгар, таас көтөҕүүтүгэр олоҕу үчүгэй баады киирсэн үс иһигэр киирбитэ. Оттон аныгыскытыгар эмиэ, онтон дьэ били эт-хаан өттүгэр дьаһайдан дьэ кэнники уже бу бэлэм өссө многоборье кини ити бэлэмэ суох этэ. Арычча сырой оҕуст. Ол дьэн тиүсүгэр кииртилээбит онтон аҕыйах холобура 2-3 өссө сылынан кини уже туохха тиийиэхтээх этэ бастыыр таһымҥа тиийиэн сөп этэ. Онон ити инник буолан хааллаат. Үрдээ дьээбэлээх киһи этэ. Наар дьээбэлээн, күлэн-үөрэн сылдьар кыыһырбытын өйдөөбөппүн диэбит курдук. Өйдөөбөт да эбиппин кыыһырбытын. Биһиги студенныы сылдьыахпытыттан онно ити убайдыы бырааттыы курдук буоламмыт туохха миэхэ наартахха бултуур гин этибит саас саас күһүн кус балык буоллун онно барытыгар сылдьан муҥхаҕа гин үөһэ бүлүү ыраах буллаа дьон дойдутугар кэлэн барбат була ырааҕа бэрт ол иһин наар миэхэ таххар этибит ийэм этээччи төрөппөтөх оҕом көстүбүт диэн Үчүгэй баадык сааскы булт сезона диэн олох көтүппэт этибит. Күһүн муҥха, күһүҥҥү куус. Это күһүн өссө били дойдутугар кустаан иһин кэлэр буолааччы. Манна хаар түспүтүн кэннэ сентябрь бүтүүтэ иһин кэлэр буолан үксү муҥха, муус аннынан илим, өрүскэ илимнээһин, улахан кыылга бултаан кэнник сылдьыбыппыт. Бу кэмҥэ эмиэ бырааттыы Савиновтар ааттара күүскэ республикаҕа ааттанан барар. Валера Савинов аатырбыт Федор Дегтярев кэрчиллэр, быраата Николай Савинов эмиэ мас тардыһыытын утумнаахтык дьарыктанар. Республика араас таһымнаах күрэстэригэр бырааттыы Савиновтар араас миэстэлэргэ тиксэн элбэх киһиэхэ холобур буолбуттара. Онтон Егор Иванов Мэйик нэһилиэгиттэн төрүттээх. Егор оҕо эрдэҕиттэн аҕатын удьуордаан буолуо, бөҕө-таҕа көрүҥнээҕэ, саастыылаахтарыттан чорбойор сэниэлээҕэ. Ол да иһин буолуо кини мас тардыһыытынан, киирэ анньыытынан, хапсаҕайынан тэҥинэн дьарыктаммыта. 1995 сыллаахха Төҥүлүгэ ыытыллыбыт Манчаары оонньууларыгар мас тардыһыытыгар бэйэтин ыйааһыныгар тэҥнээҕин булбатаҕа. Гирянан дьарыктаммытым. Онтон кыратык больнайынан, хапсаҕайынан что-то не понравилось ол иһин мастардыгынан дьарыктаммытым. Эрчиллэн дьарыктанан ити Сергейдаах, ити Слепцов Ромкалаах элбээбиппит маска, Делюкия. Билигин ол дьоннор эмиэ республика ону-манан призер буолбуттара. Урут аҕыс ыһыахха ону-манан кыттааччыбын. Ити манна. Сайын устата. Айын устата. Билигин итинник суох. Билигин уже одновременно оҥорор буолбуттар. Ол иһин итиннэ бастыын, итиннэ иккис буолаҕын, итиннэ бастыын хороҕор киирэн, хороҕор хапсайга киирэн маннык. Хас киилэҕэ киирсээччигиний? Тэттим килэ маска саҕалаабытым. Эһиги буоллаҕына Манчаарыга бэтэрээннэргэ бастаан тураҕыт дии. Ол буоллаҕына ити кыайыы Манчаарыга бэтэрээннэргэ кыайыы хайдах этэй уонна ол киирсиигин өйдүүгүн ханыырыҥ буолуо хайдах этэй? Как, как говорится, пришел, уби... Увидел, победил. Ол курдук. Туох да нагрузка вот вообще. И то ким Епсиев Уйбан билүү соһуйбут эти көрөн. Просто кирбитим, тадыспытым кыайбытым. Иккис кирен тадыспытым кыайбытым. Үс кирен тадыс кыайбытым. Отон истибитим уже чемпион болбутум. Эти туох хуата. Награждение тохтоһуота би түйэ билүү хамандабыт ыксан паромугар баран олин пьедесталга онуман турбатаам. Кыылаах баайа. А так пьедесталга тураран первый иккис үһүс үчү болбут. Ол иккис Сунтаар киһитэ буолбута. Үһүс Горнай да кимэрэ тупсанан буолбуттар. Онтон ол киһини кытта иккис место ылбыт киһини кытта Ньурба Сунтаарга ити кэрэ киһи уолугар республиканскай турнирга хаста да көссөн эмиэ кыайбытым. Ол соһуйуу курдук буолбут. Соһуйбут дьоннор соһуйбуттар. Уох соһуйбут дьоннор көрөн хайдах бастаабыты мин бэйэм месте өйдөөбөппүн кинилэр тем более өйдөөбөттөр. 2009 сыллаахха Үөһээ Бүлүүтээҕи оҕо спортивнай оскуолатыгар мас тардыһыыга тренеринэн Александр Дмитриев таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Кини идэтинэн математика учуутала, успуорт маастара. Василий Муксунов, Эрчим Баппаҕай, Ариан Григорьев курдук республикаҕа бастыҥ быспастыгас былчыҥнаах спортсменнары уһуйан таһаарбыта. Спартанец диэн аатынан киэҥник биллэр. 2009 сыллаахха били туох хаҕаламмыта дии көрүннэринэн федерацияларын тэрийээһин хаҕаламмыта онно биһиэхэ мас тардыытыгар Степанова Елена Ивановна оччолорго ФКУ хотуна федерация председателинэн анаммыта уонна туох биһитини бу билигин бу мас тардыһынан дьарыктана дьар спортсменнар кимнээхтэрий диэн ыҥыттарбыта. Ону Чолгун Мировна мэйиктин манны үөһэ бүлүүгэ көһөн киирэммин бастакы оскуолаҕа математика учууталынан үлэлээн эрэр этим. Ону илдьи тиийэн кэллэ. Администрация бара сылдьар үһүгүн диэн. Тиийбитим, ону аан маҥнай мин ол Елена Ивановналыын онно билсибитим. Ону наһаа үчүгдүк көрсөн, эйэҕэс баайытык кэпсэтии оҥорбута. Уонна бу биһи бу мас тардыытын федерация тэринэбит, онно миигин кытта үлэлэстиэн. Ол кэнниттэн 2009 сыллаахха Бүлүү Манчаарытыгар бараммын көмө бөҕөтүн туһанан баран кайтаран хаалбытым. Биһиэхэ наһаа элбэх көмө оҥорбуттара, устунан ити Манчаарыга 2009 сыллаахха Бүлүүгэ. Ону кайтаран бараммын бу мин хайаабатым диэн. Онтон нуччалыытыка не оправдал надежды диэн санаатаҕым диэспэр. Ол иһин хайаан даҕаны үллэхтээхпин. Бу мантыыбын мин төлүөхтээхпин диэн онно санаа кэлбитэ. Ол кэмҥэ буолан Михаил Ивановна тренер булуохха уонна Ороһуга онно филиал арыйыахха диэн дьушаҕа көрүҥ быһыытынан киллэртэриэххэ диэн онно этии киллэрбитин мин бу ырааһа мин хайаан даҕаны били иэспин төлүүр возможноһым бу кэллэ буолаах диэн ааммын онно оруһугар тахсыбытым тренеринэн үлэлии онно онно халаммыт онно бастакы итиллээччим онно чугастыы Тамалакаантан Эрчим Баппаҕай кэлбитэ 11 жыл оҕо оскуолатын оҕо спортивнай оскуолатын старшай тренеринэн үлэлээбитим маастардыытыгар. Нам нэһилиэгиттэн төрүттээх успуорт маастара хас да көлүөнэ мадьынылары, Дыгын оонньууларын кыттыылаахтарын үөрэппит, такайбыт Гаврил Батуев Бүлүүтээҕи педучилищеҕа үөрэнэр сылларыттан мас тардыһыытынан утумнаахтык дьарыктанан барбыта. Билигин бэтэрээннэргэ 75 киилэҕэ киирсэр. Үөрэхпин бүтэрэн бараммын, дьэ бу систематично диэххэ да оҕолору дьарыктааһынан хаҕаламмыта уонна бэйэм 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 уонна били опыппынан бэйэм оннук дьарыктанан киирэн барбытым системанан иннэ гынаммын чордон хааспар ветераннарга тахсан бараммын уже улахан ситиһиилэр онно кэлбиттэрэ хаама улахан ситиһиилэрим. 2015 сыллаахха бастакы таххабыт сылбар Мэҥэ Хаҥаласка Төҥүлүгэ республика чемпионатыгар тиийэммин үһүс буолбутум. 16 сыллаахха Дьокуускай намыгар бастаабытым республика чемпионатыгар. 17 сыллаахха республика Уус Алдаҥҥа бастаабытым. Онтон 18 сыллаахха Дьокуускайга Модуҥҥа Модун комплекска иккис миэстэ буолбутум республика чемпионатыгар. Уонна 2019 сыллаахха республика чемпионатыгар Дохсуҥҥа буолбукка иккис миэстэ буолбутум. Эп онтон уонна тыаллаах уонна бэйэбит дойдубутугар Манчаарыга манна үс миэстэ буолбутум. Ити сылдьар хаммылхан хитиилэр мантаак республиканскай турнирдар ити көмүс маска уопсай үстэ басты сылдьыбытым. Эп уонна ити Никанорап Уонна ити Александр Кузнецов бу Бүлүү бөлөххө ити ким хоту биттэ кэрэки уолларын барытын чакай тылы дьыбыт звездный час диир кыылы хаамай тахсар тахсыбыт кэмнэрим этите. Онтон билигин билим ааһар киһи оннугар билим ветераннарга киирсэбин кэнаман уже киһи күннээх балыгымнаах диэбиккэ дылы хайыкка оттон иһин киһим биир эдэрдэр тахаллар онон билигин постепенно тохтуурум буолубат да уже маспыттан аажытайыам уонна оҕолорбун дьарыктаабытым курдук иһин биир билигин уже өйбө санаабын барытын оҕолорбор уруохтаахпын сменнэр буолуҥ диэн ииппэппит биһиги оҕолорбут именно эт-хаан өттүнэн өй-санаа өттүнэн хайдыылаах буоллуннар диэн. Билигин оҕолор наһаа олорон хаалар буоллулар. Холобура ити хамсамматтар наһаа компьютер, телефон оҕолор буолааллар. Иннекинэн биһи оҕолорбутун бу маннык залга сытынара дьарыкта хайыахтаахпыт хамсатыыла хамсатаммыт үстэн бэйэлэри үчүгэй дьон буола таххалларын курдук эт-хаан өттүнэн хайдыылаах оҕолор. Ол ыалбыт диэн онно буолла. Хайаан даҕаны эһиги маастар буолуохтааххыт диэн онно кыл туруорбаппын хаһан даҕаны. Бэҕэтин кыанар, хаһан да атаҕастаппат дьоннор буолуҥ диэммин оҕолорбун ону иитэ сатыыбын. Билигин республикаҕа той наһаа күүстээх булаалла мастардыгытыгар үсэр киирэр отой ыарахан астаап ыарахан, большой ыарахан. Онно чахчы үчүгэйдик хатарыллыбыт, үчүгэй дьарыктаах өй-санаа өттүнэн ол хайаан да дьарык эрэ диэн буолбатах буолла Психологически оҕо бэлэмнээх буолуохтаах, физически, технически барыта айылҕаны кытта алтыһыы, сиэр-туом ийин барыта киирэр. Мээн ыллын эрэ республиканскай тулҕан күрэхтэһиилэри кыайар диэн оттон атыммап. Миннэ диһаныыбын. Ыраах Өргөт нэһилиэгиттэн төрүттээх саха спордун тумус туттар кэрэ аҥардарыттан биирдэстэрэ, Үөһээ Бүлүүттэн соҕотох аан дойду норуоттар икки ардыларынааҕы кылаастаах успуорт маастара, аан дойду үс төгүллээх чөмпүйүөнэ Наталья Черноградская бу эйгэҕэ хайдах кэлбитин маннык кэпсээтэ. Мин онтон спорка олох кырабыттан барбын диэххэ сөп. Өргөт оскуолатыгар үөрэнэ сылдьаммын туох көрүм баар этэ, онно барытыгар кыттар этим. То мээчик күрэхтэрэ, то ыстаныы, сүүрүү, но в основном сүүрүүгэ түс-үскэ сүүрээччибин. Онтон студенныы кэлэн баран бу силовой көрүҥнэринэн интэриэһиргээбитим. Уонна армрестлингынан уонна онтон тугунан пауэрлифтингынан силовой троеборьенан дьарыктанан киирэн барбытым. Ол кэннэ биир сыл сынньана түспүтүм спорта. Ол кэннэ дьэ бу мас тардыһыы, мас рестлинг диэн баар көрүҥүн билэммин манна кэлбитим 2000 хас 16 сылтан. Онно бу билиҥҥээҥҥи онно дьарыктана сылдьабыт. Онто ол силовой көрүҥнэрин уопсайынан дьарыктаныахпыттан аҕалаан дьон этэр этэ. Тоҕо үҥкүүгэ барбаккын, тоҕо үҥкүүлүү барбаккыный диэн этэллэр этэ. Тоҕо манна уол көрүҥүнэн дьарыктана олорон ол онно аахайбакка да мин санаатахпына итинник арахсыах уохтаах дии саныыбын. Бу уол көрүҥэ, бу кыыс спордун көрүҥэ диэн тоҕо диэтэххэ билигин олимпиадаҕа онто бокса бар, хоккей бар да, тустуу бар кыргыттарга. Ону туох да куһаҕан дьайыыта, куһаҕан доруобуйаҕа охсуута суох маннык силовой көрүҥ. Главное сөптөөх дьарык наада уонна дьарыкпыт да эмиэ уолаттарта улахан уратыта суох. Ол үлэлиир иини яһаннарбытынан эрэ арахсара буолуо. Үөһэ Бүлүүгэ механатопна уопсайынан мастардыһыыта ситэ сайда илик. Бу билигин кэнники бириэмэлэргэ сайынна ити республикаҕа эгин туох федерация кубоктарыгар дьэ киирсэр буоллубут дии кэлиҥҥи бириэмэлэринэн. Онно оҕолор Үчүгэй көрдөрүүнү көрдөрөн эрэллэр, уолаттар, бэтэрээннэр наар результаттаахтар. Онто вот кыргыттарга именно аҕыйах, аҕыйах дии саныыбыт. Дьарыктанар кыс аҕыйах дии саныыбыт. Онтон Россия спордун маастара Манчаары оонньууларын муҥутуур кыайыылааҕа Тамалакаан нэһилиэгин биир чаҕылхай спортсмена, Саха сирин Россия, Европа хас да төгүллээх кыайыылааҕа 125 киилэҕэ киирсэр Эрчим Баппаҕай эмиэ Үөһээ Бүлүү киэн туттар аат ааттыыр ыччата. Эрчим мас тардыһыытыгар аҕата хайдах уһуйбутун махтана саныыр. Мас тардыһыыга отой кырабыттан дьарыктанабын. Отой маннык кыра сааспыттан аҕам батыһыннара дьон күрөхтүүлэргэ көрдөрөөччү. Дьарыктанааччыбыт, бэйэбит эмиэ билһай оҕолору барытын мунньаммыт, древина оҕолоро аҕыйах оҕону мунньан бэйэбитин Павелбыт аҕам кириһиннэрээччи маннык стенка стенка курдук. Онтон хаалаан дьарыктанааһын барбыта. Онтон оскуолаҕа дьон эмиэ этэ залгыттан ааһа дьар булахпыт как обычно сылдьааччыбыт. Онтон 2010 сыллаахха Ороһу оскуолатыгар үөрэнэ барбыт. Дмитриев Александр Савичка дьарыктана барбытым. Кини ыҥырбыта онно. Онно Ороһуга дьоммун биир курдук үөрэммитим, онно дьарыктаммытым. Александр Савич оттон бэйэтигэр отой оҕотун курдук олордон, дьиэтигэр олордон, аһатан-сиэтэн дьарыктаабыта. Онно Москва онно бастакы улахан туохпун ыллаҕым дьонтон били тренировочный лагерь курдук объему. Онно улаханнык кини хайаабыта. Аҕалырбар көмөлөспүтэ. Но ыйааһыным хеттон түөрт курдук этэ. Аҕата бэйэмэр улахан ыйааһын. Хетте хеттону хеттон түөрт өлүн хеттон түөркэ уонна аҕон алты килэ кисээччүт. Мас тардыынна мин олохтон ити эттим бастакытыгар эме уруккаттан оҕордохпуттан маһа сөбүлүүр этим. Бэйэм көрдөгөр буоларытым били видеоларынан улахан мадьыналар киирсэллэригэр. Ону көрөммүн оннук булуктаахпын диэммин дьарыктанаммын бу күн бүгүн дылы дьарыктана сылдьабын. Саха Республикатын спордун маастара, өрөспүүбүлүкэ чөмпүйүөнэ, Арассыыйаҕа боруонса мэтээллээх Боотулуу нэһилиэгиттэн төрүттээх 65 киилэҕэ бастыҥнар кэккэлэригэр киирсэр Ариан Григорьев улахан спорка АРТР ыйбыт тренеригэр Александр Савичка махтанар. Мин бэйэм оскуолаттан дьарыктанан мастардыһынан улахан кылаастарга таххан бараммын дьарыктанан хаалаабытым. Биһигитини бу биһи көлүөнэни уопсайынан ити Эрчим Баппаай буоллун, ити Василий Муксунов буоллун, Дьулустаан Дьоллоохоп буоллун, ити биһитини барытын Александр Дмитриев спартанец дьарыктаан хаалаабыта. Кинини биһи оскуолаҕа дьоммут пример оҥостор киһибит этэ буоллаа. Кини онно оһаҕына хаамай бу республиката хаадьар кэмнэр. Ону көрө-көрө биһиги оо диибит буолла. Оҕо онно маннык буолуохпутун баҕарабыт диибит. Дьарыктан дьарыктан буолабыт уонна биһитини оннук курдук дьарыктыы буолла. Оннук курдук дьарыктан хаалаабыппыт. Онтон мин оскуолабын бүтэрэн бараммын Мииннэггэ Тиийэн дьарыктанабын дальше. Онтон дьарыктанан баран мииннэгэ улаханнык күрэхтэһиилэргэ барбат этибит, то хараах баайы мииннэ, онно ыыппаттар этэ, ол иһин чугастыы ити Хунтаарга, Ньурбаҕа биирдэ баран күрэхтэһэр этибит. Мииннэгэ бүтэһик курска становой тягаҕа маастарбын толорбутум. Онно онтойбунан бүтэһик курска биир сыл дюшаҕа тренердии киирбитим бэйэм. үөрэҕим быыһыгар. Онно тренердаабытым уонна тренердаан бараммын үөрэхпин бүтэрэн бараммын уже куоракка көһөн кэллэҕим дии. Кэлбит дьыһылбар чемпионат республики иккис миэстэ буолуо. Константин Жирков кэнниттэн кини чемпионнаабыта финалга 2-1 хоттобутум. Ол курдук дьарыктанан-дьарыктанан 2 1 сыллаахха Бэрдьиэстээххэ Манчаарыга кыттыбытым. Онно үһүс миэстэ ылбытым эмиэ Константин Жирковтан хоттороммун бу группаҕа түһэммин таххан үһүс миэстэ ылбытым. Ол кэнниттэн маастарбын толорбутум, республика маастарын толорбутум уоннаттан уже ситиһиилэр кэлэн киирэн барбыттара. Уонна 2023 сыллаахха манна Дьокуускайга буолбут республика чемпионатыгар чемпион үрдүк аатын ылбытым, 65 килэ. Уонна Россия барбыппыт. Россия бараммын доҕорум атаһым Дмитрий Савины кытта барбыппыт иккиэн икки, икки команда булан барабыт буоллаати. Онно бараммыт иккиэн эмиэ Финалга тиийбэккэ эрэ эрдэ баа көрсүбүппүт. Уонна да онно тыҥааннаахтык киирсиппит. Уопсайа биэстэ киирсиппит быһыылаата спорнайдыы спорнайдыы. Уонна 2-1 ахсаанан, 2-1 ахсаанан Димаҕа кылмыччы хотторон турабын. Уонна бу сүүрбэ иккитинчи сүүрбэ сыллаахха Үөһээ Бүлүүгэ бэйэм тренердии барбытым. Тренер онно ДЮСШ-ҕа старшай тренеринэн киирбитим. Уонна Үөһээ Бүлүүгэ 2 сыл үлэлээбитим тренеринэн, старшай тренеринэн. Онно оттон ситиһиилэрим диэн туохха Чемпионат России оҕом иитиллээччим баран иккис миэстэ ылбыта. Уонна оттон бу республика иһигэр ыытыллар күрэхтэһиилэргэ эмиэ ситиһиилээхтик үлэлээбитим диэххэ наада. Ол кэнниттэн билигин Үөһээ Бүлүүгэ 2 101-гэ 2 102-гэ үлэлээн бүппүтүм. Уонна куоракка көһөн кэлэбин эмиэ. Ол кэлэрбэр Үөһээ Бүлүүгэ билигин Геннадий Михайлович Охотин тренеринэн киирбитэ мин оннубар. Уонна бу билиҥҥэ үлэлии сылдьар. Онно кини опыттаах тренер буоларын быһыытынан көрдөрүүлэрэ эмиэ үчүгэй. Оҕо дьарыктыыр, улахан дьоннору эмиэ дьарыктыыр. Харбалаах нэһилиэгиттэн төрүттээх Василий Муксунов сэттис кылаастан улууһун аатын дойду уонна республика таһымнаах күрэхтэргэ киэҥник ааттатан саҕалаабыта. Оҕолорго Россия чөмпүйүөнэ, республика икки төгүллээх призера буолбута. Күн бүгүн кини Россия спордун маастарыгар тиийэ үүннэ-сайынна. Мин ахсыс кылаастан хаалаабытым мастарда. Ол иннэ сэттис кылааска дьон бастаан туохха бараадьып улуус чемпионатыгар Үөһээ Бүлүүгэ. Онно баран кыттыыппыт онно төрдөн киилэ киирсибитим бастаан. Онно бастаабытым. Онтон Үөһээ Бүлүүлэр сбор оҥорбуттара Ороһу нэһилиэгэр. Онно бараммыт биир сбордунан кэлбит. Онно сэттис кылааска үөрэнэ бастакы чемпионат буолбута Үөһээ Бүлүүгэ оҕолорго диэн. Онно киирсибитим. Онтон эһиилигэр уже ахсыс кылааска Александр Савич бэйэтин ыҥыран ылбыта Ороһуга Михаил дьарыктан диэн. Онно онно баран дьарыктаммыппыт. Онтон уонна хаҕалаабытым уже дьарыктана ахсыс кылаастан тиийбит. Хас биирдии спортсмен кыайыы өрөгөйүн, ыалдьааччыларын, сүгүрүйээччилэрин кытта араастык үллэстэр. Ураты ньымалары туттан дьону үөрдэллэр. Ол курдук Николай Платонов кыайыы амтанын билэн ис сүрэҕиттэн тахсыбыт үҥкүүтэ билигин даҕаны куйаар ситимигэр көстөн ааһар, сүргэни көтөҕөр. Кыайыы үҥкүүтүн туһунан Николай бэйэтэ маннык ахтар. Онтон оттон үҥкүүлээбитим элбэх. Ол буоллаҕына ото фишка диэн бэйэм да билбэккэ хаалаҕын. Үөрүүгүттэн да буолар. Манна онно хотторбутум да буоллар, били ким кэлбитигэр били чашпыт Платон Прокопьев кэлбитигэр онно буоллаҕына окко окко диэн кини күннэрэ диэн буолбута. Ону манна күрэхтэһэн эмиэ ити били эмиэ абсолютно чемпионы Макаров ол сыл бастаабыта. Ону Макаровы кыайаммын онно үөрүүгэ үҥкүү баар, клип баар онно. Куруук көрөөччүлэр, көрдөрөөччүлэр миҥэ ыытааччылар. Бэйэм наһаа улаханнык сөбүлээбэппин, итинниги көрөрбүн кэлин оттон. Оттон буоллаҕына ол биир үҥкүүм буоллаҕына ол Инстаграм киэнинэн этэр буоллахха кэлин ыыта сылдьыбыттар ол туохха этэ Покровскайга Манчаарыга онно чемпионнүүрбэ. Онно буоллаҕына дьыалата маннык этэ ол Кычкин Лаврентий диэн баар. Ол буоллаҕына нараа эҥээргэ уҥуоргуларга кыайа диэн барылар олохтоох. Барылар кыайа диэн абсолютно чемпион диэн. Оттон бу биэр түбүтүттэн миин Платонов эрэ билэллэр, абсолютно диэн билэллэр. Онон бу Кычкин арааһа Манчаарыга кинини кыайара буолуо диэн сылдьаллар. Явно кыайар дии дьүттэрэ. Ол иһин буолла ону бэйэм да соһуйбутум. Боруону түбэспиппит бастакы паара ыҥыран ылбыттар бу стадионтан дьон барыта сүүрэн киирэн помоһу уохана түспүттэрэ дии. Оннук ажиотаж бэйэм сөхпүт. Онно ол киирэммин ол кыайан бараммын ол үөрэбин. Өссө палканы быраҕан тураннаахпын мөҕүллүбүтүм уонна замечание ылбытым. Ол кэнниттэн палканы оттон бэйдиэ бырҕыа уохтааххын убастыахтааххын. Эн үҥкүүлээ төһө баҕар. Оттон настройкаҕа ол эмиэ оннук настройка ылынар этибит. Ону дьон көрөр, астынар, үөрэр. Эн дьоҥҥо эмиэ үлэлиэхтээх. Дьону тардыахтааххын. Эн, например, таххан баран утуйан сылдьар киһи курдук таххан баран мас тардыам тахсах ким да наадыйбат. Мин санаабар ити билиҥҥи мас тардыыга Ити элемент суох. Уох буолбут. Ол иһин буоллаҕына ити уолаттар таххаллар вроде биир эбит киһи ох ох диэн хаһыытааннар ойоннор бүттэ. Отууру ити ламбаада диэннэр иһин диэн таххан кэлэллэр дии олох атыннар үҥкүүлэрэ диэн онтукалара мантыкалара элбээн просто хас биирдии киһи бэйэтэ изюминкалаах буолар этэ. Фишкалаах этэ. Онон кэтэһэллэр эйиттэн оннук буолар. Кыайыы ниэр маннык гынар, кыайыы кэнниттэн маннык. Александр Дмитриев спартанец диэн аат хайдах кэлбитин, бэйэтэ төһө да элбэх оҕону иитэн таһаардар, кинини дьарыктыыр тус тренерэ суоҕа уустуктары үөскэппитин, ол эрэн оччолортон улахан кыайыыга эрэнэрин кэпсээтэ. Ол киинэ тахсыбыт таһаалмыты бу диэн Ону били уксуу бэ булар күрэхтии кэмигэр. Ону били таҕыстахха, помостка таҕыстахха мин киммин эрэ, мин киммин эрэ дии хаһыытыллар була хаччуганнар. Ону спартанец диэн туохтар иһиллэр, иһиллээчилэр, хаһыылар. Мин спартанецпын бачча хачын угабын иин диэн. Уонна оттон хаччуппут киһи ол ыалдьан хаһыыба булар булла дии. Спартанец да спартанец буолаллар. Ону мин өйдөбөтүм маҥнай. Тоҕо никилерин уонна ким этэллэрин. Онтон кэнники өйдөөбүтүм ол аат иҥэ аалбыт эбит. Мин ити 62-65 киилэҕэ Хакарын чемпионаттарыгар уопсайы уонна киирсибитим. Уонна киирсэрбэр иккис буолажыбытым, иккитэ үһүс буолбутум, түөттэ төрдүс буолбутум уонна үстэ бэһис буолабын. Олора 10 республика чемпионатыгар. Ол тухары уон сыл тухары туох көлүөнэ олоруйдаҕа дии. Уонна ити ыйааһыҥҥа 62-65 киилэҕэ именно переходной ыйааһын. Оҕолор эдэр көлүөнэ бары ааһар ыйааһыннара. Онон оттон сыл аайы кылмыччы туора наар кыра тиийбэ курдук, ону бары инньэ дииллэр этэ. Уонна сыл аайы дьэ оттон миэхэ ыдьар киһи буолааччы. Киирсэрим элбээбэт уонна тэҥҥэ өйдүүллэр буолла дии. Ити сыл аайы кыайтара-кыайтара сыл аайы холонооһуну холобура бу киһи чахчы дьарыктана сылдьар диэн өйдүүллэр. Дьарык тиийбэт этэ диир кыах таннарытын аара дьарык наоборот таһынан буолуо перебор. Аһара элбэх күүстээх дьарык уонна били туораттан кэтиир киһитэ суох буолан да отон да личный личный тренера суох буолан ити били туох диэн бар дии пик формы диэн күүстээх дьарык кэнниттэн эн 100% восстановить буолан били суперкомпенсация дииллэр оннук момены табааһын ол хаамый устук. Олобура уонна киһи олобура даҕа күүскэ дьарыктана дьон одержимый оҕус буолар. Тугунан эрэ олобура. Дьарыгынан уонна именно ханнык эрэ күрэхтэһиигэ бэлэмнээх дьон эн оннура ханыгы дьаҥҥын кыайан контроллаабаккын. Аара улахан ыйааһынынан дьарыктанаҕын уонна хынньамаккын биир кэм үллэ-дүллэ Онтуган именно туохха тиийэн ким даҕаны билип тохтоппот буолла дии. Түксү эп буолуо иһинньэн диэбэт. Аны күрэхтэһиилэргэ бу күрэхтэһии кытын, кыттыма диэн эмиэ ким да этэн биэрбэт ойон били баҕарарын хоту туох курдук буолаҕын буолла дии. Утаппыт киһи курдук отой барытыгар күрэхтэһиини дьарыгын барытын сыһыйа. Итиннэ хаан улахан мин Холобура, тугум онно буолан дибин. Аһара элбэх күрэхтэһии уонна аһара элбэх күүстээх дьарык таба тайаммат түгэним элбэх эбит кэннин аатахха. Элбэх күрэхтэһиилэр бу республиканскай таһымнаах күрэхтэр Үөһээ Бүлүүгэ буоллахтарына оччоҕуна хайдыы барар. Дьэ били оҕолор көрөллөр, дьоннор көрөллөр, о бу үчүгэй эбит дьэ манта. Уонна мас тардыһыыта диэн Хаамай престижнай билигин күрэх буолла. Аан дойду барыта тардыһар маһынан. Ону буолла холобура бу мин билигин оҕолору көрүстэхпинэ оҕолорго дьэ залга инэччиллэһэр дьон оҕолорго этэбин бу эһи маһынан дьарыктаннаххытына мас тардыһыытынан дьарыктаннаххытына олимпийский чемпион буолуоххут диибин. Оҕолор сэҥээрэллэр, ол тоҕо олимпийскай дииллэр. Ону ол төһө мас тардыһыыта билигин аан дойдуга улаханнык сайынна диибин. Аан дойду барыта мас тардыһар буолла. Инньэ гынан бу спорт хайаан даҕаны бу олимпийскай чемпион, олимпийскай көрүҥ буолара буолуо диибин. Диэн хабаҕалыыбын. Онон бу холобура мас туга. Күрэҕинэн дьарыктананнар оҕолор үчүгэйдик дьарыктаннахтарына кинилэргэ холобура ити Черноградскай таас курдук мастер спорта международный класса да буолуохтарын заслуженный мастер да буолуохтарын уонна холобура алкоголга да сөбө мин аан дойду чемпиона бу Москва аан дойду чемпиона мин Россия чемпиона Европа да чемпиона диэн онтон олимпиадаҕа киирдэҕинэ дьэ Олох үчүгэй буолуо. Уоннаттан былырыын 2023 сыллаахха бу Кубок Федерации диэҥҥэ күрэхтэһиигэ улуустарынан хамаанда күрэхтэһиигэ Үөһээ Бүлүү историятыгар бастакытын үһүс миэстэ буолбута. Үһүс миэстэни бу дьиэһэ Уус Алданнары кыайан турабыт. Үрдээх күүстээх хамаанда Уус Алдан. Бары билэллэр ону уоннаттан биһиги бу хаһааҥҥытааҕар даҕаны хомулламмыт, үөһээ бүллэр биир сотору курдук киирсэммит, биир очукуоннан отрывтаах кыайбыппыт Уус Алданнар кыл мүччү диэххэ наада. Онтон хамаанда ситиһиибит, хаам улахан ситиһиибит ол сытар диэхпин баҕарабын. Итиннэ кырдьык чахчы бары биикки курдук киирсиэппит. Оттон аҕыйах да буолан били эпикэл киирсэ дьоһуп бала. Тыл 300 спартанцев диэн кинигэ курдук аҕыйахта буолан биир киирсэбит онно кыахпытынан көрдөрүү баар. Бу курдук, Үөһээ Бүлүү мадьынылара үгүс күрэхтэһиигэ эрэллээхтик кыайталаан өрөспүүбүлүкэҕэ киэҥник биллэллэр. Ол курдук, Үөһээ Бүлүү улууһун хамаандата былырыын аан маҥнайгытын Федерация Кубогар пьедесталь бочуоттаах үһүс үктэлигэр турар үөрүүтүн билбитэ. Улуус 18 Саха Республикатын, икки Россия, биир аан дойдутааҕы таһымнаах успуорт маастардарынан киэн туттар. Элбэх күүһү-уоҕу, сыраны-сылбаны эрэйэр мас тардыһыытын курдук ыарахан успуорт көрүҥэ улууска инники күөҥҥэ тахсан күүстээх мадьыныларбыт кыайыыларынан кынаттанан Үөһээ Бүлүүбүт албан аата дуорааннаахтык ааттана туруохтун.